unjascheedlich. There's a difference between God's kingdom and the kingdom waut wie jewant sent. Un soo, wie sent sea, ekj jleew, wie han een sea kjlienet Bilt von waut Gott sien Rikj es. Un wan wie ons doa nich nenstalen doonen, woa wie de Schlätels nich kjrieen. Jesus sajcht to Petrus, sajcht hee soo dit. Un ekj jleich dit, waut hee sajcht, soo aus daut en Griechen sajcht. Dan sajcht hee, wäa sajchst du sie? Un dan sajcht Petrus, du best Gott sien Sän, du best ons Heilaunt. Un dan sajcht Jesus, Fleesch un Bloot haft daut nich revealed, daut haft Gott to die revealed. Un dan sajcht hee, un ekj saj die de Woarheit, daut ekj woa die de Schlätels von sien Rikjdom jäwen, right? Na, oh nä, ver daut sajcht hee, du best Petrus un ekj woa opp Petra de Kjoakj buen, wua de Puaten von de Hal nich woaren jäajen kjennen, right? Soo, du best Petrus, waut meent Steen, dan sajcht hee, un ekj woa opp Petra miene Kjoakj buen. Petra, daut es uk Steen, bloos daut es female part of the rock, right? So that's, un waut saj wie fa Mother Earth, right? So Jesus literally sajcht, Jesus sajcht, daut du best een Steen, oba opp disen Steen woa ekj miene Kjoakj buen un de Puaten von de Hal woaren nich jäajen dise Kjoakj kjennen stonen. Dan jeit hee wieda un dan sajcht hee, un ekj woa die de Schlätels von daut Rikjdom jäwen, un du woascht binjen opp de Ieed, dan woat et em Himmel jebungen sennen. Un dan, wan du woascht opp de Ieed leesen, dan woat et em Himmel jeleest woaren. Soo, daut es de kingdom. Wie sent, wie sent de Kjoakj, wie sent de Rutjeroopte, waut de Schlätels sellen han, om opp dise Welt Gott sien kingdom auntowanen un uttoläwen. Un wan wie contrary to daut gonen, Gott deit ons nich en de Hal nenn, rut, oba hee deit ons nich en sien, wie sent nich Poat en sien kingdom. Kjenn jie vestonen, waut ekj well sajen? Soo, wie sent veleicht miserabelje Christen, soo wieda, oba wie sent nich Poat von sien kingdom. Wäajen, wan wie en sien kingdom läwen doonen, dan kjrie wie de Schlätels von leesen un binjen. Un daut es, waut Gott well, daut siene Rejierunk saul hia opp dise Welt utjeläft woaren. Un wan wie waut binjen doonen, daut daut saul jebungen woaren. Wan wie waut leesen doonen, daut daut saul jeleest woaren, right? Un soo, nu sie ekj bat doa jekomen un ekj froag mie selfst, wäajen ekj hab some battles derch un ekj froag Gott, wuarom? Un ekj well junt een poa Jeschichten, dan woa ekj opphieren. Ekj well daut nich soo lang. Poa Jeschichten sajen, waut mie haft jemoakt, om mol dolsaten en de Bibel nenntokjikjen. Un daut sent some hard cases jewast. Doa wia een Jung, waut wie wullen halpen. Na, wie en Prädja lieren en El Valle. Na, worden wie ons aus Ministerium eenich, wie wudden bäden, fausten, dan deed wie fa eene Wäakj fausten, dan deed wie bäden, daut Gott wudd doa schaufen en disen Jung. Un soo, dis Jung haud groote Probleme, soo aus daut. Un soo, wie haben met dän Jung jeschauft. Un wie haben jeschauft, un wie haben jebät, un wie haben Worship-Leeda jespält, un wie haben dit, un wie haben jant un daut jedonen. Un ekj fruach mie, what's the problem? Un doa sent aundre Cases jewast, wua wie haben jebät, un ernstlich jebät, un jefaust, un passieet nuscht. Ekj fruach, what's the problem? Un dan hab ekj to mie jesajcht, wan daut nich schaufen deit, waut de Bibel sajen deit, dan licht daut nich doa bowen, dan licht daut hia unjen, right? 100%. Soo, daut licht hia unjen, un Gott wies mie, halp mie to seenen, waut aunjeit, wuarom kjennen dise Cases, wuarom passieet hia nuscht, wuarom jeft nich Heilunk un soone Dinja doa. Un väl von ons wudden sajen, well, daut wia nich Gott sien Wellen, dee to heelen, dee to halpen. Well wie mol no de Jeschicht kjikjen, waut Jesus, waut de Jinja, dee somebody brocht, un seenen, waut doa met een beesen Jeist wia, right? Dee brochten dän no de Jinja, un de Jinja hauden krakjt soon Problem aus ekj un du noch mol han, right? Wie bäden un wie denkjen soo, waut jeit aun? Soo, et passieet nuscht. Un de Jinja hauden krakjt dit Problem. Un dan, wan Jesus nich wudd, wan de Maun doa nich wia jebläwen, lenja, un dee wia no Hus jegonen, dee wudd nich han ne Auntwuat jefungen fa sien Jung. Un hee kjeem ne Auntwuat. Un dan, väle von ons wudden disen Wajch dan utlajen, well, daut wia bloos nich Gott sien Well. Really? Wia daut nich Gott sien Well? Ooda wia daut Problem hia unjen, woo daut nich kunn derchfieren? Right? Un soo, en dän Kaso, kjenn wie gaunz kloa seenen, wan de Voda haud must veloten, onen daut de Heilunk wia jekomen, de Jinja wudden veleicht bie dän Punkt sennen jewast, daut wia nich Gott sien Well. Un wudden veleicht dän Wajch, oba wan wie no Jesus kjikjen doonen, dan sajcht hee: "Woo lang saul ekj noch met junt sennen?" Soo stal ekj mie väa. Dee wia nich leeftolich. Ekj sie hia nu lang jewast. Jie han mie jeseenen oabeiden, soo aus daut steit. Jie han jeseenen Doodje oppstonen, soo. Un jie han jeseenen dit un daut. Un woo lang saul ekj noch met junt sennen? Right? Ekj jleew, soo steit, waut sikj daut jehieet haft. Right? Un dan oba, dan froagen de Jinja: "Okay, waut jeit aun? Waut passieet?" Un dan sajcht Jesus: "Kjikj mol, jun Gloowen." Un weet jie waut, wie motten äwa ons Gloowen sea schaufen. Ieeschtlich deit de Fient jäajen ons, un dan noch väle Menschen doonen jäajen een. Un dan, wan Dinja dan nich passieren deit, dan fangt eena selfst aun to twieweln, right? Un soo, un dan froag ekj mie, waut saj ekj? Un ekj hab jesajcht, un ekj hab jebät, un ekj jleew, Gott haft mie de Auntwuat jejäft, daut wie sent Christen, wie han Jleisen von Woakjen, oba wie han yet to see the kingdom of God utjeläft opp dise Welt. Wan daut Gott well, sien Wellen saul hia opp dise Welt soo passieren aus em Himmel, right? Un Jesus kjikjt äwa de Menschen äwa un dan sajcht hee, am jaumad äwa de Menschen. Un dan sajcht Jesus: "Wan jie mie jeseenen han, ha jie Gott jeseenen." Soo, wan de Menschen hia toobrinjen motten, wan de Menschen hia jekwält woaren, wan de Menschen hia met Dämonen romjedräwen woaren, soo aus daut steit, Gott sien Wellen es, daut dee frie woaren. 100 Prozent frie. Un wie motten sieekjen, wie motten deemootjen, wie motten bekjanen, woo wie han äwa aundre Christen jerät, ooda veleicht äwa aundre Jemeenten. Ekj saj emma, wie kjennen aundre Jemeenten nich changen. Wie kjennen bloos ons changen. Right? Ekj kaun bloos mie selfst changen. Ekj kaun mie changen un ekj kaun to Gott sajen: "Gott, vejeff mie, woo ekj ha jäajen diene Menschen jerät." Right? Un woo wurscht du doa äwa denkjen? Wie sajen, hia es eene Grupp Menschen, dee haft nich met die daut Owentmol, wäajen see jleewen, see han daut rajchte Oabeida bie Gott. Un yet, Jesus es de eensja, waut de Mensch frie moaken deit, right? Apostel un Teacher Anna han kjeene Persoon jesaved. Dee han hia jeoabeit, jebät un jedonen un jeschauft. Oba daut saving part, daut kaun bloos Jesus doonen. Bloos Jesus, right? Soo, hee es de eensja, waut daut, un soo krakjt soo en eene aundre Jemeent. Wan see jleewen, see sent bäta un see doonen daut rajchte un soo wieda, es daut, wie weeten, right? Wie weeten, daut bloos Jesus kaun eene Persoon raden. Kjeene aundre Jemeent, kjeene aundre Menschen, soo wieda es daut. Soo, wan wie schaufen, dee von ons, waut mie aunhieren, wan wie schaufen, daut wie en Gott sien Rikj waundlen, un daut Gott ons kaun de Schlätels jäwen, wäa jeft een 4-joaschen Jung de Schlätels von een Foatich? Nich, no, right? Soo, dit es krakjt soo. Wan wie nich lieren, en Gott sien Wajch to waundlen, en Gott sien Wajch, hee woat ons nich de Schlätels jäwen. Wie kjennen väl Damage doonen, enne Städ Heilunk un soo wieda es daut. Soo, daut es waut ekj well rutbrinjen. Un miene Tiet es äwa, oba ekj well noch een Dinkj sajen, kortlich sajen. Wiels Jesus säd, jie sellen dit bäden, daut jun Well, daut Gott sien Wellen saul opp de Ieed soo passieren aus em Himmel, daut sien Rikj saul raufkomen. Jesus sajcht dee beid Strofen noch eemol. Un daut wia no daut Kjriez, daut wia no dän Doot. Dan sajcht Jesus noch eemol, dan sajcht hee, Mie es aule Autoritäet jejäft em Himmel un opp de Ieed. Right? So, hee haft dee nu. Krakjt nu haft hee Autoritäet. Un hee jeft dee Autoritäet, de Schlätels von dän Rikjdom, no dee, waut dee nofoljen doonen, waut en sien Rikj sieekjen doonen. Un dan doawäajen sajcht et: "Seek ye first the kingdom of God", dan woaren aul dise Dinja to junt toojedonen woaren, right? Un so, daut es een aundra kingdom, un hee well han, daut Dinja hia passieren sellen fa siene Ea. Wan hia eene Persoon, wan wie sajen, wan Brooda hia wudd hia opp eemol mol oppstonen gonen, right? Wäm siene Ea wudd daut sennen? Daut wudd kjeen Rädna siene Ea sennen, right? Kjeen Rädna. Wust du mol proowen opptostonen? Well wie mol oppstonen, well wie mol gonen? Daut kjricht, wan hee woat gonen, daut es Jesus siene Ea. 100 Prozent. Wan de Knoakes woaren loos woaren, daut es Jesus siene Ea. Em Nomen Jesus Christus. En dän Nomen Jesus Christus. Be free. Be loosed in Jesus' mighty name. Be loosed. Free. Loos. Loos em Nomen Jesus. Be free. Halleluja. Best reed, noch eemol Staup nämen? There we go. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Be free. Hee kaun sikj doa dol saten, wan hee meed es. Wäa jleeft, daut Jesus dit well heelen? Hee well. Wua es ons Gloowen? Jesus haft mie bekjant, mien Gloowen. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Un weet jie waut, leewe Jeschwista, wan hee hia nu nich gonen kaun, daut es nich siene Schult. Daut es väl mea een siene Schult, von wua wie sent en Gott sien Rikj. Daut soo väl woat jeblamed woaren, daut es de Persoon siene Schult, no? Daut de Jung doa nich frie wort von de Jinja, daut wia nich dän Kranken siene Schult, daut wia de Jinja äare Schult. Right? Un soo, Brooda, ekj well die sajen, daut es nich diene Schult. Amen. Oba ekj jleew, daut ons Heilaunt, dee kaun 100 Prozent heelen. Amen. And I can see you have faith. Dankscheen. You wanna sit on your Amen. Hallelujah. Be free in Jesus' name. Ekj sie soo tempted no de eene Jeschicht gonen, oba daut es fa morjen sowes. Alright? Gott well Menschen hia opp dise Welt halpen. De Trubbel licht hia, un ekj hab jesajcht, un ekj woa lenja sieekjen, un de Schlätels von Authority, von loosmoaken, loosbinjen, un dee komen. Un ekj frei mie aul de Dach, wua daut woat passieren. Amen. Amen. So, wan wie lieren, waut Gott sien Rikj meent, waut daut es, woo wie doabennen ons behaundlen doonen, un daut wie Gott ons kjennen Schlätels jäwen von aule Dinja, right? Daut sajcht doa, daut Petrus haud de Schlätels, de Autoritäet, wan hee somewhere gonen deed, dan deeden see dän Schauten, de Menschen bloos en dän Schauten lajen, wua Petrus gonen deed. Un soo, lot wie bäden, wieda bäden. Ekj säd to miene Fru, miene Fru fruach mie: "Best reed?" Ekj säd, ekj hab daut Thema sea jestudieet, waut doa väl to doonen es, to bäden. Un daut Gott woat Wunda doonen. Daut Gott woat moven, right? Un soo, ons Sän sien Nomen es hia opp eent von de Toflen bowen. Un wie luren no daut Wunda. Wie luren no daut Wunda. Un soo, jo, un wie luren no dee Tiet, wua wie kjennen sajen: "Selwa un Golt hab ekj veleicht nich, oba waut ekj hab, daut jäw ekj die." Right? Daut es väl mea wieet aus daut, right? So, Rhoda, we believe. Like, waut es dien Nomen? Corny? Lot wie bäden, lot wie jleewen, daut Gott dee haft waut Wunda doonen. Amen. Let's pray. Voda em Himmel, dankscheen fa disen Owent. Ekj dank die fa daut du west dien Rikj opp dise Welt wiet un breet vespreeden. Un eventually woascht du aus Kjennich äwa dise Welt rejieren. Wie freien ons fa dee Tiet. Wie freien ons fa waut du ons jejäft hast en Jesus Christus. Wie froagen, daut du ons wurscht vejäwen, wua wie ever mol haben veleicht äwa eene Persoon jerät, waut doa veleicht aundasch jejleeft haft aus eena. Wie froagen, daut du ons wurscht vejäwen, daut du ons wurscht reinjen, daut du ons wurscht gaunz frie moaken. Lia ons, waut dien Kingdom lieren deit. Daut dien Kingdom es hia fa, daut dien Wellen saul hia opp dise Welt soo passieren, aus dee em Himmel deit. Un ekj dank die doafäa, em Nomen Jesus. Amen. Amen. Wow, wow. Jeff Jesus de Haunt. Come on. Hee es et wieet. Come on, hee es et wieet. En Gloowen han aus een Kjint. Daut hab ekj jrod jeseenen von John. Bloos een Mensch, waut sikj woagt, en Gott sien Kingdom to vetruen, dee woat daut doonen, waut John hia deed. Ieescht woat sikj daut kjennen. Wan irjentwäa well lachen doaräwa, dan kjanst du noch nich, waut daut meent, en de Kingdom bie schaufen. Soo wie, krakjt fa Corny. Ekj haud dän sien Nomen en mien Phone bie, Corny de Rana. Daut haud ekj jeprofeziet äwa dän. Jiedet Mol, wan ekj dän en mien Phone sach, ekj, Corny, woaren noch reisen. Ekj jleew daut gaunz rein. Ekj weet daut, daut woat passieren. Un jiedet Mol. Un ekj weet daut, daut woat passieren. Un soo woa wie hia aula toop. Wie jleewen daut. Wie stonen un wie woaren et seenen. Un dis Weekend, some woat mie bie aunfangen, aundre Gloowen aun. Daut, du hast een Gloowen bloos, oba de Gloowen, dee fangt aun, ekj feel some waut fausta woaren. Ekj feel some Wartlen aundriewen. Daut es dan daut jucht no de Sied aun. Ekj feel some waut. Von hia aun soo es. Un ekj jleew, es noch mea. Un ekj woa daut, un soo woa jie. Wie haben aus jekomen von mea, wie doonen dit nich vejäfs. Amen. Ekj docht, bloos von hia aun smart soo. Ekj well nich hia nu noch prädjen. Oba hia un soo. Ekj tal een kjlien bät. Doa sent about 2000, un 500 Menschen oppjeschräwen. Daut brukt Gloowen. Un Jnod. Wua schrift daut mea Nomes nopp vondoag? Un wie woaren seenen. Dusende, dusende Dietsche fa Jesus schaufen. Halleluja, amen. Soo, un nu well ekj junt noch sajen, aum Friedachsowes, dan hab wie noch Snack. Un jie, waut hia vondoag sent, waut hia sent, bloos komen, jie wellen horchen un aules, doa woat goot jenuach Snack sennen. Wie doonen onse Menschen hia aula sajen, jie sent Servers, jie aula brinjen een grooten Steak, een grooten Basement met Kaufje toop, waut emma, brinjt daut aula met, wie, dee woaren aula hungrich sennen no dit. Soo, wie wellen doa enjoy, doa woat Snack sennen, weetst du, kjeen Steak, weetst du. Wie daut Milton haft een metjebrocht, daut es scheenet Steak tus. Oba weetst du waut, doa hia woat de Snack rein, jo, dan woa wie noch goot Snack haben. Un woaren bloos eene scheene Jemeenschoft hia haben. Soo, amen. Soo, hat aula wada eene goode Tiet. Un wie seenen ons hia morjen Klock 7 sowes. Oba morjen Klock 7 zemorjes seen wie ons bie Pizzeria Kilometer 19. Moak sure, Kilometer 6 es uk eene Pizzeria La Sierra. Kilometer 19. Soo, daut jie nich opp eemol aula bie Kilometer 6 woaren sennen, wua jie nich daut kjrieen. Soo, daut es waut nu? Okay, un jie, waut hia aula sent, bloos jie opp weeten doonen. Jie daut aula met trigj bie en de Jast doonen daut ieeschte äten. Weet jie daut, woo wie daut hia en Harn sien Hus haben? Okay. Jast, jie kjrieen jeserved vondoag in Jesus' name. Amen, Henrike? Waut lees, waut dan? Ah, see, there you go. Hallelujah. So, ekj sie excited. Wie woaren daut doonen. Un wie woaren bloos Gott wada danken fa woo goot hee es. Morjen Klock 7 zemorjes, morjen Klock 7 sowes, Sindach Klock 10 zemorjes, seen wie ons hia wada. Em Nomen von Jesus. Hat eenen scheenen Owent wada.